Buma kothoma tongmaro turuk turuk kemana naika takura maratamoni sring sring batong bukura maratamoan sugitong Ciniha tongmaro lai buma kothoma tongmaro turuk turuk kemana naika khazani takutoi bukukso sini ha tongmani kemana ni nai tongkha nono tabuk luk phunugui tongmo nung nok manai nung leptin nok manai nung pukri manai ni no hasi kemawi thakai thancha tongyawi nung nok bani bojagao tangnai nung bojagao tangnai Oh hasi kemawi tangkai nung ang boba luk phunuk jagi tongmani a manthai soktai ni bagi kesawi tongmani nini o manthai soktai bojagao tongnai oh ha kemaruk ngi tonggu sini laibuma sini 184 jon bongso raja tongmani a laibuma si kemawi tangkai nini ani kanmung chumung koksamung kokthai bebak sokomor jagi kemawi tangkai nini ani ostitto tamo tongnai aboni bagi tabuni o jarawo kesak kufur kormo kekarang ni tongnan joralia candidate sabo manno sabo maya abono na hawi chingoro kha khegi tonglanya ni joralia bumagra je boragno oja candidate chongui rohnai chung bonono jotto pal milui bumagra no chung keplai khlainai haida haya se bumagra no chongui rohorka chung bonono gosi bo naharka bonono chung keplai khlaiei bubagrani mokolni muktui hunai angle bubagrani logio tongo norok sabni logio tong ani bukhale bubagrani hamjakma tongo nongni bukhao sabotong sai kubui sa satong hamjakmani tongo ngangkai phadi pal ke phan ke tewa sa salayana ani bukhao bubagra tongo nongni bukhao sabotong ani bukhao bubagra tongo nongni bukhao sabotong Konta tisawo jeng phailekya sekang rogo bahaina oro panda kebang mano ongkha tai nong ni oro ni wansukmung nong ni oro ni naharmung tai jorabai baksa norok ni oro selaimung ni bagai ang o gonta sorani jotto ani khajani takuk bukuk tai mafa ni somandokno ani khulumung yafaro jeng naidi jorabai baksa gedalno ni nanggo a koksi ang norok ni kisak kesarna ang klo kebang ma kok sanai tongo ba ang sekok kebang saklak politics ni kok kebang mano sanai ani klo gobo Haipano angke o jorani kokno sikise sawi mothakno bukhak thangana tangi ingke sairik jorawo jengnugo chini oro kebangma buma bodol lok sokkaijak sairik ingkaino waga darinani punjobnani toksopnani abuni kaise tension tongo belek kok lok khai noroglo joliphan tongbai naisi hai dana bus kang tongnai rok i lai tonglai awa bole kubui kok no hnai hai dana ingkai dojak main kok ingkai jeng jorabai baksa gedalnani nanggu tabuk sing kolomani jorawo summani ribai tabuk kesangmani jorawo summani ri judang mithango hai dana kesangmani jorawo hingkai jengri kutum macumu aba hai khaino jeng kebangma jorawo kesak ni sak salayei jeng kesak bai baksa gedalkha hai diba aboni yagolo hingchauka hi jeng kesak khe tongi nglakna fududu khe tonglai khe sa photok ni kufur ni himlai nya lekha aboni yagolo taise hinlaika ihi sagi bonglia puri bonglia wasa kormolala ke thangi ne lege na khu hai diba kormolala ke thanglai cholo paltai nei chini bike goda paltai jak no nei wansuk lai cholo paltai ni chungbo paltai lai nai kha hai diba chung kebang ma jaraw nai di CPIM nei chungno communist sarik ni kesangi jatong be khajan saimia khorang no khoya no ni jotono sarik kaham tabuk siu khorang bai khorang manju yang ke tong thoki hai da khorang bai khorang manju lai nya nanggo hai ke se seng o thanchani khorang go rom lai jago hai diba ke tinio pandawo manjak phaika chini oroni TTA di sini borom gnang okra EM education tai PWD department ni borom gnang okra Chittoranjan Debborma ayo jago tonggo chini political Kuwai district ni in charge borom gnang Dinesh Debborma Teo bah ke chini YTF ni central ni secretary tongo chini Surjit Mok tai oro chini Komanson Halam Pradip Tiang tai baby kola bah ke kebama je chino tongnai joton bung khuya pano tai noro oro je tongnai joton no ani khapang ya paro
tei o pandau phai manjak phainai tei o mic ni khorang je khnawi tongnai rok job to nono ani khapang yapharo tini chingoro kurum kuthum laimani hingai chini belai khino khatung khajani bisingtei ungkulo tongnai rok phaidi yang buskango chair khali tongo tabukno borok chair tubuo abon bagai je ungkulo tongnai rok phaidi buskango phaili dinorok sakang phaidi buskang phaili di